Maailm on lõpuks mõistnud, et peab olema sõjas Islaamivabariigiga ja see sõda algas ametlikult uuesti sel nädalal, kui läbirääkimised, mis osutusid taaskord Islaamivabariigi poolt läänele seatud lõksuks, kokku kukkusid. Ühendkuningriigis määras valitsus just IRGC terroristlikuks organisatsiooniks. Oli juba aeg ja Pärsia lahe riigid, kes veetsid kuid püüdes seda sõda vahendada, on nüüd need, kes mõistavad, et see lihtsalt ei toimi. Ja Trump on teatanud, et vastastikuse mõistmise memorandum on surnud, nimetanud iraanlasi valetajateks ning kuulutanud, et USA saab nüüd olema väinakaitsja. Kui sa oled segaduses selle üle, mis toimub, ära muretse, ma aitan sind. Tere tulemast Mirakei show'sse JNS TV's. Alustame päris algusest. Sel nädalal pärast kuid kestnud läbirääkimisi muutis USA taktikat ja asus täiemahulistele sõjalistele operatsioonidele. Et mõista, miks see nüüd juhtus, pead sa minema selle sõja päris algusesse, sest iraanlased said juba esimesest päevast midagi aru. Sõjaliselt pole neil mingit võimalust Lääne ja Iisraeli vastu. Nii et selle asemel, et proovida võita võitlust, mida nad ei suuda võita, hakkasid nad otsima oma vaenlase nõrku kohti ja kasutasid neid ära. Miski sellest pole improviseeritud. Juba 2005. aastal formaliseeris IRGC midagi, mida nimetatakse mosaiikaitseks. See on teadlikult detsentraliseeritud juhtimisstruktuur, mis on loodud spetsiaalselt selleks, et üle elada juhtkonna kõrvaldamiseks mõeldud rünnak nagu see, mis tapis Khamenei. Iraani enda välisminister ütles sama, kui sõda algas. Meil on olnud 2 aastakümmet aega uurida USA sõjaväe kaotusi ja oleme vastavalt sellele õppetunnid kasutusele võtnud. See tähendab, et nad on jälginud, õppinud ja rakendanud midagi, milles lääs nii tugev ei ole. Lääne jaoks on nõrk koht majandus ja Iraani jaoks on eriti mugav see, et ta asub ühel maailma tähtsaimatest geograafilistest paikadest, mis mõjutab majandust. Tõenäoliselt oled sa kuulnud Hormuzi väinast rohkem kordi, kui suudad kokku lugeda. Tead küll, see kitsas lõik Araabia ja Iraani poolsaare vahel, millest umbes veerand maailma naftast peab läbi minema, ilma et oleks võimalik seda kuidagi mööda juhtida. See väike piirkond annab Iraanile mõjuvõimu kogu maailma majanduse üle, isegi ilma sõjata. Selle majandusliku surve avaldamiseks peab Iraan keskenduma vaid väinale ja naftaveo blokeerimisele. Tõusvad naftahinnad tõstavad kõigi asjade hindu, sest kõike tuleb transportida ja see muudab selle lihtsaks propagandavahendiks. Vaadake, hinnad tõusevad sõja tõttu, nii et lõpetage sõda ja elu läheb jälle odavamaks. See ei ole tegelikult tõsi, aga sellest hiljem. Kuid väin polnud ainus nõrk koht, mille nad avastasid. Avalik arvamus on olnud suur tegur selles, kuidas varasemad sõjad läänes on lõppenud ja see töötab Iraani jaoks 2 viisil. See sobib ideaalselt ka nende lähenemisega teistele vaenlastele. Iisrael, kelle nõrk koht on alati olnud sõltuvus välisabist, nimelt Ameerikast. Seega investeeris Iraan sihipärastesse kampaaniatesse, mille eesmärk oli pöörata Ameerika avalik arvamus Iisraeli ja sõja vastu. Nende teooria on järgmine. Kui nad suudavad panna Ameerika rahva avaldama valitsusele survet, et sõda lõpetataks, kas seetõttu, et nad ei taha selles osaleda või kuna nad vihkavad Iisraeli või kuna see pole rahaliselt kasulik, siis kõik need 3 asja töötavad Iraani kasuks ja Ameerika huvide vastu. Nüüd, Pärsia lahe riikide puhul, kus asuvad USA sõjaväebaasid ja mis on ilmselgelt olulised Iraani ründamiseks, oli nende nõrk koht see, et rahu on nende jaoks kõige tähtsam. Nad püüavad end positsioneerida kui turismi sihtkohti, kujundavad piirkonna mainet ümber ja rakettide kukkumine ei sobi selle kuvandiga sugugi kokku. Iraan sai aru, et kui nad neid riike piisavalt tugevalt tabavad, hakkavad need Washingtonile survet avaldama, et viimane taanduks. Ja see töötas. Pärast seda, kui Iisrael ja USA alustasid sõda Iraani tuumaprogrammi peatamiseks, ei löönud Iraan vastu ainult Iisraelile ega levitanud propagandat internetis. Nad ründasid ka Pärsia lahe riike. Põhimõtteliselt on strateegia selline. Panna teised inimesed sundima Ameerikat sõda peatama, isegi kui see pole Ameerika huvides, lihtsalt sellepärast, et nad ise ei suuda olukorraga toime tulla ja Iraan pääseb puhtalt. Pärsia lahe riigid tegidki just nii. Nad helistasid Washingtoni ja palusid meeleheitlikult pausi ning USA tegi pausi. Seda on nüüd juhtunud juba rohkem kui 1 kord. Teate, Iraan mõistab lääne nõrkusi ja nad on seda nende vastu ikka ja jälle kasutanud. Ja kuidas nad seda teevad? Ostes endale aega. Islaamivabariik järgib üht kuldreeglit. Ükskõik mis ka ei juhtuks, läbirääkimised peavad jätkuma. Läbirääkimised ostavad aega ja aeg on täpselt see, mida Iraan tahab. On aeg uuesti üles ehitada, ümber mõelda ja survet mujale suunata. Suure osa sellest sõjast langesid ameeriklased selle lõksu. Täielikult. Vaadake lihtsalt ajajoont. Selle teadmisega, mis meil nüüd on, näib sõda äkitselt hoopis teistsugune. 28. veebruaril alustavad USA ja Iisrael operatsiooni Eepiline raev ning tapavad Ali Khamenei, Iraani kõrgeima juhi viimase 36 aasta jooksul. Iraan ei suuda sellele sõjaliselt vastata, seega sulgeb ta mõne päeva jooksul väina täielikult.
ja märtsiks on seda sulgemist juba nimetatud suurimaks naftavarustuse šokiks pärast 1973 aasta embargo ning hinnad tõusevad vastavalt sellele. Trump palub NATOl, Jaapanil, Lõuna-Koreal ja kõigil teistel saata laevu väina turvamiseks, kuid igaüks neist ütleb ei. Saksamaa kaitseminister ütleb üsna otsekoheselt, see ei ole meie sõda ja surve USA-le kasvab. Neil on relvarahu vaja välise surve tõttu. 8. aprill toob esimese relvarahu, see kestab 5 päeva kuni 13. aprillini. USA alustab siiski Iraani sadamate mereblokaadi, mida Iraan nimetab kohe äsja sõlmitud kokkuleppe rikkumiseks. Milline kokkulepe? Huvitav küsimus. Kuid 17. aprillil kuulutab Iraan väina täielikult avatuks hoolimata kõigest ja umbes 1 päeva jooksul tundub tõesti, et see võibki nii jääda. Aga juba 18. aprilliks, vähem kui päevaga, tulistavad IRGC paadid laevade pihta, mis üritavad väinast läbi sõita, sealhulgas India, Prantsuse ja Briti lipu all sõitvate aluste pihta ning taasavamine on läbi enne, kui nädalgi möödub. Pea meeles, iraanlased ei hooli tegelikult sellest, kas väin on avatud. Nad on valmis iseennast põletama ja kõik teised endaga kaasa tõmbama. Aga mida nad tõesti vajavad, on see, et USA annaks alla ja see töötab nende kasuks. Ja nii otsustab Iraan paigaldada uue partii miine. Trump annab mereväele käsu tulistada ja hävitada iga paat, mis tabatakse miine paigaldamas. Samal ajal kogunevad Ühendkuningriigis üle 30 riigi, et kavandada omaenda koalitsiooni väina taasavamiseks ilma USA-ta. Mais alustab Trump ühepoolset operatsiooni nimega Projekt Vabadus, et laevu isiklikult läbi väina eskorteerida. Iraan tulistab nende eskorditavate laevade pihta, kuid ei taba. Ja siis otsustab Prantsusmaa mõne päeva pärast avalikult operatsioonist loobuda. Mai lõpuks jõuavad läbirääkijad vaikselt esialgse kokkuleppeni, kuid keegi tegeliku võimuga ei kirjuta sellele alla. Seejärel 9. juunil tulistab Iraan väina kohal alla USA helikopteri ja USA vastab rünnakuga. Iraan tabab vastuseks Ameerika baase Bahreinis, Kuveidis ja Jordaanias, mida nad on kogu selle aja jooksul rünnanud. Ja kuidagi just sellest samast keerisest toimub tõeline läbimurre 17. juunil, kui Trump ja Iraani president allkirjastavad Prantsusmaal G7 tippkohtumise õhtusöögil ametliku vastastikuse mõistmise memorandumi. Väin avatakse taas päriselt. Blokaad lõpeb. Tundub, et võib-olla on rahu tõesti tulemas, kuid ära unusta meie reeglit. Iraan ei taha kokkulepet, nad tahavad ainult läbirääkimisi. Nii et mõne päeva jooksul kuulutab Iraani enda sõjavägi väina taas suletuks, viidates Iisraeli rünnakutele Liibanonis, samal ajal kui Iraani välisministeerium kinnitab, et laevaliiklus on täiesti normaalne. Kaks sama valitsuse haru, kes avalikult üksteisele vastu räägivad. See on lihtsalt järjekordne näide kaosest, mida Iraan maailmale näidata tahab. Pea meeles, et Ameerika ärevuses hoidmine ongi kõik, mida nad vajavad. Nii jätkub see vastuolu juuni lõpuni pinna all. Tehnilised läbirääkimised jätkuvad. Šveitsis esitab Trump 22. juunil oma esimese tolliultimaatumi, hoiatades, et kui lõplikku kokkulepet 60 päeva jooksul ei saavutata, hakkavad USA kehtestama oma tasusid. Ning Iraan ründab nimepidi veel 2 tankerlaeva, Everlove'i ja Kikot, ning USA vastab iga kord järjest jõulisemalt. Liiklus väinas kõigub nädalast nädalasse metsikult, sõltuvalt sellest, milline rünnak viimati toimus. Kallid, see on täielik kaos. Juliks ütleb Iraani enda läbirääkijariigi televisioonis, et väin ei naase enam kunagi sõjaeelsesse olukorda, ükskõik mis ka alla ei kirjutataks. See tähendab, nad hakkavad küsima palju raha, sest teavad, et majandus on nende peamine survepunkt Ameerika vastu. Ja miks mitte raha teenida, kui see on võimalik? Seejärel Khamenei enda matuste ajal sellel ühel nädalal, mil mõlemad pooled olid kokku leppinud pausi tegemises, otsustab Iraan ikkagi rünnata veel 3 kaubalaeva. USA vastab enam kui 80 õhurünnakuga, sealhulgas Hargi saarele, mis on Iraani peamine naftaekspordikeskus. Ja mõned päevad hiljem tabab USA rünnak Iraani tuumajaama serva, tappes vähemalt 14 inimest. Ning me puudutame taas kogu seda tuumadraamat, millega see sõda tegelikult alguse sai. See on hetk, mil Trump seisab Ankaras NATO tippkohtumisel ja kuulutab, et kogu kokkulepe on surnud, nimetab iraanlasi rämpsuks ning ütleb, et tal on rääkimisest küllalt, sest see lepe polekski kunagi sündinud. Aga ta ei kuulanud meid. Järgneb väga pingeline nädal tõelist sõda. USA korraldab ühe öö jooksul 140 rünnakut. See on kogu konflikti suurim rünnakulaine. Iraan kuulutab ametlikult väina suletuks kuni edasise teateni ning seejärel ründab Iraan Omaani, oma kõige usaldusväärsemad vahendajad, vaid päev pärast seda, kui 2 riiki olid just lõpetanud läbirääkimised väina avatuna hoidmise üle. Iraan on valmis põletama isegi seda riiki, kes kõige rohkem püüab teda aidata, kui selle põletamine hetkel kasulik. Peameeles kogu see lugu on väga lihtne. Pole olemas ühtegi kokkulepet, mida Iraan tegelikult tahaks allkirjastada.
Nad tahavad lihtsalt tekitada nii palju majanduslikku ja avalike suhete kaost kui võimalik, et Ameerika ise taanduks. Aga hea uudis on see, et USA õpib nüüd oma vigadest ja sama teeb ka ülejäänud maailm. See režiim ei ole huvitatud mingisugusest rahust ja et selle alistamiseks tuleb lõpetada nende läbirääkimismängudega kaasa minemine. Seetõttu pole üllatav, et Trump teatas äkitselt, et tema on väina kaitsja ja hakkab nõudma 20% teemaksu. Ja loomulikult muutus see teade kiiresti hoopis selleks, et Pärsia lahe riigid lihtsalt investeerivad USA-sse. Tundub, et Washington õpib sama õppetunni, mida Iraan juba teadis. Kui tahad panna inimesi uskuma, et võitlus on seda väärt, tee sellest rahaline küsimus. Peameeles Trump oli juba ähvardanud hakata tasu nõudma, kui kokkulepet 60 päeva jooksul ei saavutata, sest Iraan oli samuti juba mõnda aega tahtnud laevadelt Hormuzi väina läbimise eest tasu võtta. Tasusid, mis ulatusid kuni $2 miljoni reisi kohta ning nad olid nõus sellest loobuma samaks 60-päevaseks perioodiks. Paljuski peab ta lihtsalt oma sõna ja tuletab maailmale meelde, et Ameerika poolele mitteasumine ei tasu end ära. Aga see avaldus ei käi ainult selle kohta, et panna laheriigid investeerima või iraanlasi hirmutada. Tegelikult ütleb ta sellega Ameerika rahvale, ärge muretsege, ma teen selle sõja teile rahaliselt kasulikuks. Ja Pärsia lahe riigid? See ei ole esimene kord, kui Iraan ründab Bahreini, Kuveiti või Jordaaniat. Ta tegi seda ka juuni alguses pärast Abachi allatulistamist ja on seda korduvalt teinud ka hiljem. Sel nädalal ründas ta 6 riiki korraga: Bahreini, Kuveiti, Katari, Omaanid, Jordaaniat ja Araabia Ühendemiraate. Kõik 2 päeva jooksul. 2 Araabia Ühendemiraatide tankerilaeva said väinas otsese tabamuse, hukkus 1 meeskonnaliige, India kodanik ning nüüd sekkub ka India. Kataris sai laps haavata allatulistatud raketikillust ja kõige märkimisväärsemalt, nagu mainisime, ründas Iraan Omaanit vaid mõni päev pärast seda, kui Omaan oli just lõpetanud vahendusläbirääkimised Teheraniga selle üle, kuidas väina avatuna hoida. Sama riik, kes kõige rohkem püüab seda kokkulepet päästa, saab ikkagi pihta, sest tegemist on kaosega. Kõigis neis riikides asuvad Ameerika sõjaväebaasid, kõige rohkem Bahreinis, kus asub USA mereväe 5. laevastik. Ka nemad hakkavad mõistma, et võlts vaherahu lootused on nüüdseks möödas. Probleemiks on siin Iraani Islamivabariik ja sellega tuleb lihtsalt tegeleda kui sõjalise ohuga, sest just selles vallas on nad nõrgad. Ja te võite olla märganud, et Iisrael pole kuidagi sellesse viimasesse eskalatsioonivooru kaasatud, kuigi see võib muidugi muutuda, kuid sellel on paar põhjust. Ja minu lemmikpõhjus on üsna lihtne. Netanyahu ja Trumpi vaheline tüli lõppes tegelikult Iisraeli kasuks, hoolimata sellest, et paljud inimesed sattusid paanikasse, kui Trump äkitselt enam Iisraeli ei toetanud. Nagu me alguses ütlesime, teab Iraan, et Iisraeli nõrk koht on selle sõltuvus Ameerikast ja Iisrael õpib seda õppetundi samuti kiiresti. Kuigi Trump on olnud Iisraelile suurepärane sõber, tulevad tema enda vajadused esikohale, nagu see ka olema peab. Ja eelmisel korral, kui Iisrael näitas, et ta ei kavatse lihtsalt võtta vastu käske Iraanilt või USA-lt ning käsitleb oma enda julgeolekuohte omal moel, pani Iraan seda tähele. Lähis-Idas on jõud ainus keel, millest inimesed tegelikult aru saavad. Ja sõnum, mille Netanyahu on andnud, minnes lausa peaaegu Trumpile vastu, andis Iraanile teada, et Iisraeli pole nii lihtne survestada, nagu nad olid lootnud. Iraani algatatud kampaania, mille eesmärk oli pöörata ameeriklased Iisraeli vastu, on tegelikult veidi tagasilöögi saanud. Valimiste lähenedes ei pane Iisrael enam oma tulevikusõbraliku Ameerika presidendi peale. Nad panustavad iseseisvamaks muutumisele, mis on täpselt see, mida Iraan ei soovi. Nagu näete, on Netanyahu nüüd oma seisukoha ühemõtteliselt selgeks teinud. Negevi konverentsil kõneldes ütles Netanyahu otse Iraani juhtidele: kui Iraan teeb vea ja ründab meid, tegutseme jõuga, mida Iraan pole veel kogenud. Iraan usub teda. Nii et praegu püüavad nad vältida Iisraeliga konflikti eskaleerumist, sest nad mõistavad, et Iisrael on iseseisvalt väga võimas. See pole nende jaoks lihtsalt seda väärt. Kas see kestab? Tõenäoliselt mitte. Asjad liiguvad siin kiiresti, aga ära maga seda muutust maha, kui see toimub. See oli peen, aga erakordselt oluline. Netanyahu, kes seisab isegi natukenegi Trumpile vastu, heidutab Iraani märkimisväärselt. Nüüd me teame, et Iraan pole oma rakettidega Iisraelile peaaegu mingit kahju teinud. Suur osa mõjust on majanduslik, sest neil maksab meie pihta tulistamine vaid $200 ringis, aga meil läheb vastamiseks miljoneid. Aga isegi sellega arvestades kasutab Iraan nüüd seda enam kõiki muid võimalusi kahju tekitada. Praegu pole sõjaline variant nende jaoks lihtsalt seda väärt. Nad ei peaks ega taha kaotada rohkem oma ballistilisi rakette, kui see Iisraelile midagi ei tee. Aga me ei tea ikkagi veel, kuidas see kõik välja kukub. See muster vastab küsimusele, mida paljud inimesed on küsinud. Kui see on väidetavalt USA, Iisraeli ja Iraani sõda, siis miks näeb selle nädala võitlus välja peaaegu ainult nagu USA ja Iraani vaheline, kus Iisrael on vaevu sees?
Läheme tagasi alguspunkti juurde. Iraan teab, et ta ei suuda sõjaliselt võita ei Iisraeli ega läänt. See on nüüd tõsi rohkem kui kunagi varem. Veebruarist alates toimunud rünnakud hävitasid umbes kolmandiku kuni poole Iraani ballistiliste rakettide varudest ja ligikaudu 85% tehastest, mis võimaldaksid neil rohkem toota. Raketisõda Iisraeli vastu, kelle õhutõrje niikuinii enamiku tulistatud rakettidest kinni püüab, on sõda, mida Iraan jätkuvalt kaotab ega saa endale lubada edasi pidada. Seetõttu keskendub Iraan hoopis nõrkadele kohtadele, väinale ja selle kõrval asuvatele laheriikidele. See maksab Iraanile miine ja mõned kiirkaadrid, mitte rakette, mida ta nii lihtsalt asendada ei saa. Aga siin on veel midagi, sest see pole kunagi olnud Iisraeli sõda. Nii ongi praegu juuli keskpaigas olukord selline. Iraan ütleb, et väin on teadmata ajaks suletud, lootes, et surve hakkab lõpuks tema kasuks tööle. Kuid praeguse seisuga tundub, et USA on teinud otsustava pöörde. Liiklus liigub endiselt, kuid vaid murdosa tavapärasest läbi kitsa koridori Omaani ranniku ääres, sest nad rajavad alternatiive. Ja Iraani sadamate blokaad on taas jõus. Ja võitlus on levinud 6 riiki, mis tegelikult seda ei alustanud, kuid ei suuda seda ka peatada. Nad loodavad, et Ameerika suudab. Aga nad hakkavad mõistma, et see oht ei kao niisama. Ma loodan, et see jätkub. See sõda ei olnud algusest peale tegelikult Iisraeli oma. Iisrael oli lihtsalt ainus, kes tegelikult uskus Iraani ähvardusi ja kellel oli julgust nendega tegeleda. Kui USA soovib stabiilset maailmamajandust, siis on kõigile halb, kui selle tipus istub hullumeelne ja irratsionaalne tegija. Kui Lähis-Ida soovib rahu, siis on vaja vabaneda hullumeelsest vennast, kellele meeldib lõbu pärast rünnata. Ja kui Iisrael soovib lõpetada pideva ohutunde all elamise, siis on jõud ainus heidutus, mis on kunagi toiminud. Mina olen Mira Kei ja kohtume järgmisel korral.